วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Perth's Kitchen นะครับ Hi everyone and welcome back to Perth's Kitchen เมนูที่จะเอามาทำวันนี้นะครับก็คือผัดคะน้าหมูกรอบนะครับ So the dish we're going to be making today is stir-fried crispy pork with Chinese kale. But before we start the clip, please don't forget to press like, press subscribe, and then leave me a comment down below if there's any dishes you'd like me to make in the future. โอเคเริ่มกันดีกว่านะครับเริ่มจากพาไปดูวัตถุดิบกัน So let's start off by having a look at all the ingredients. มีหมูกรอบนะครับ2ขีด So we have a small bowl of roasted pork belly พริกเดี๋ยววันนี้น่าจะใช้สัก1หรือว่า2เม็ด So we have some chilies and we'll be using 1 or 2 chilies today ผักคะน้า So in English this had many different names when I looked it up but it seems like the most common names are collard, Chinese broccoli or Chinese kale มีกระเทียม2ชิ้น So we have 2 cloves of garlicมีน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะ so we have 2 tablespoons of oyster sauce มีน้ำตาลทรายแดงมีน้ำตาลทรายแดง1ช้อนชา so we have 1 teaspoon of brown sugar แล้วก็มีซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ so we have 1 tablespoon of soy sauce นั่นก็คือวัตถุดิบที่จะเอามาใช้วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเตรียมวัตถุดิบต่อเริ่มจากไปหั่นผัก so those are all the ingredients that we'll be using today so the next step is to prepare all the vegetablesเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มจากหั่นผักคะน้านะครับ so we're going to start by chopping the Chinese kale so the first step so if you have a big stem you can cut the stem off like this and then just cut it into smaller pieces like this and then you can just cut the leaf up like this and then put it in a bowl So when you cut the leaf, you can just cut them into 2 to 3 centimeter wide pieces, like this. So as you can see, some of the stems are going to be kind of thick. So if you have a thick one like this, you can just cut it in half, like that. So you can put in as much of this as you'd like. So if you like to eat a lot of vegetables, you can put in a lot. But if you don't want to put a lot in, then around 4 or 5 leaves is probably enough. โอเคสเต็ปต่อไปนะครับก็คือหั่นกระเทียม so the next step is to chop up the garlic so start by crushing it and then just chop it upสเต็ปต่อไปก็คือหั่นพริกนะครับ so the next step is to cut up the chili and one more okay เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเอาไปผัดต่อนะครับเริ่มจากเปิดไฟระดับประมาณกลางๆนะครับ so we're going to turn the heat on medium and wait for the pan to heat up a little bitโอเคต่อไปก็คือใส่น้ำมันนะครับเดี๋ยววันนี้เราใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ so we're going to use around 1 tablespoon of oil โอเคต่อไปก็คือใส่กระเทียมใส่พริกนะครับ so the next step is to add your garlic and add the chili แล้วก็ผัดให้มันเหลืองๆนะครับ So you want to stir fry the garlic until it turns nice and golden. พอมันเหลืองแล้วนะครับก็คือใส่หมูกรอบเลย So after the garlic is nice and golden, then you add the pork belly. แล้วก็คนๆให้มันเข้ากันนะครับ So you want to mix it so it all comes together nice and like this.So after it starts to look like this, then you can add the sugar. สเต็ปต่อไปก็คือใส่น้ำตาลนะครับ โอเคต่อไปก็คือใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ So the next step is to add the soy sauce.
แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะครับ so the last step is to add the oyster sauce and then mix it all togetherสเต็ปสุดท้ายนะครับก็คือใส่คะน้านะครับ so the last step is to add all the veggiesแล้วก็ตักขึ้นตักลงนะครับ so you want to make sure that you lift all the stuff up from the bottom so it mixes together nicely like thisพอมันดูประมาณนี้นะครับก็เสร็จแล้ว so now we're all done and we can turn off the gas ตักข้าวเสร็จแล้วนะครับพร้อมเสิร์ฟเลย so I just finished getting the rice so now it's all ready to eat มาพร้อมกับช้อนส้อมทองนะครับก็เดี๋ยวเรามาลอง จะบอกก่อนว่า ชุดนี้นะครับไม่เคยเอามาใช้ในชีวิตอันนี้ก็คือครั้งแรกในชีวิตที่จะเอามาใช้ช้อนกับส้อมทองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมฝีมือของตัวเองนะครับ so let's have a taste test คือมือกรอบมันต้องเคี้ยวหนาๆนะครับแต่รสชาติคือดีคือความรู้สึกส่วนตัวผมชอบกินหมูกรอบที่กรอบกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าคือรสชาติมันอร่อยและเนื้อมันเยอะนะครับซองพริกไม่ใช่ซองพริก2 เม็ดอาจจะเยอะเกินนะครับแต่แล้วแต่ละคนถ้าสมมติว่าชอบกินเผ็ดๆก็ใส่เยอะๆแต่ว่าสำหรับเพิร์ทก็1 เม็ดก็อาจจะพออร่อยมากครับเพิร์ทคอนเฟิร์มขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปของวันนี้นะครับ so hopefully everyone living abroad you can also find these ingredients where you live and then you can have a go at making Pad Khana Hmu Grab at home. Once again thank you very much for watching and I'll see you guys in the next clip.